Bore da a phas capus I bob un ohono ni, ein bod tu ôl I ddrysau gaeedig a methu dod ynghyd. Cofiwch be ddigwyddodd y bore yma. Ar y dydd cyntaf yr wythnos yn fore, traedd I eto'n dywyllt yma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu. Gymeddai wrthynt y mae wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac ni wyddom lle maent wedi roi orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall a mynd at y bedd. Roedd y ddau'n cydretheg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd I edrych a gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, ond nid daeth I mewn. Yna daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd I mewn i'r bedd. Gwelodd y llueiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei bennyf. Nid oedd hwnnw'n gorwedd gyda'r llueiniau, ond ar wahân wedi blygu ynghyd. Yna, aeth y disgybl arall y cyntaf I ddod at y bedd ynta I mewn, gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oedd eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adre. Ddengil Iowan ar 20 bennod, ac yn yr adran nesaf mae'r cyfarfyddiad rhyfeddol a hyfryd hwnnw gyda Mair Magdalen. Ond tydi'r neges ddim yn treiddio rywsut, a mae'r disgyblion ar ddiwedd y dydd wedi cloi mewn tu ôl I ddrysau caeedig oherwydd ofn. A hynny'n gwneud I mi feddwl am yr hyn ydyn ni'n ei brofi ar hyn o bryd gyda'r lockdown bond I gyrbwyll yma. Mi da ni tu ôl I ddrysau caeedig, mae yna lawer iawn o ofn, a mae yna bobl ynghyd gyda phrofiadau a teimladau a disgwyliadau gwahanol iawn. Falle bod ambell un ohonyn ni yn unig ac yn dymuno cwmni ar adeg fel hyn. Meddyliwch am y disgyblion yna. Ar fore Sul y Pasg yn clywed y newyddion rhyfeddol, ond yn ymateb drwy cau y drws. Ond fe wyddon ni fod Iesu wedi dod atyn nhw. Dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud tangnefedd I chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo I ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawnychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrth ei teuluoedd, tangnefedd I chwi, fel mae'r tad wedi fanfon I rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac yna yn rhyfeddol ac yn hyfryd iawn. Wedi dweud hyn yn adlodd arnynt a dweud derbyniwch yr ysbryd glân. A mae Paul yn sôn am yr ysbryd glân a'r atgyfodiad yn ei lythyr at yr Rhufeiniaid. A dwi'n gweld hwn yn beth I ni fyfyrio amdano ar hyn o bryd, gyda ninnau wedi'n cloi mewn, rhywbeth pwy sy'n ymgartrefu gyda ni. Mae Paul yma'n cyffelybu yn cymharu ein profiad ysbrydol gyda profiad Iesu yn mynd i'r bedd ac yn cael ei gloi yn y bedd hwnnw ac yna'n atgyfodi. Ac yn gweld bod gen ninnau rhyw batrwm felly hefo fo. Mae'n deud fel hyn, nid ym byd y cnawd yr ydych chwi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Duw yn cartrefu yno chwi. Pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydyw, ond os yw Crist yno chwi, y mae'r corff yn farw achos pechod, ond y mae'r ysbryd yn fyw I chwi o achos eich cyfiawnhad. Sylwch ar y geiriau nesaf. Os yw ysbryd yr hwnna gyfododd Iesu oddi wrth y meirw'n cartrefu ynoch, bydd yr hwnna gyfododd Grist oddi wrth y meirw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chwi, trwy ei ysbryd sy'n ymgartrefu yno chwi. O beth am I ni newid y gair a cymryd ymgartrefu a rhoi lockdown yn ei le. Os yw ysbryd yr hwnna gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn y lockdown hefo chi, bydd yr hwnna gyfododd Grist oddi wrth y meirw yn rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chwi trwy ysbryd sydd yn y lockdown yno chwi. A dyma di'r darlun mae Paul am mynd I gael gafal yno fo. Yn bod ni fel petai yn marw gyda Iesu drwy ffydd, yn cael ein cloi mewn yn y bedd gyda fynte, mwyn i'r ysbryd a gafododd Iesu oddi wrth y meirw hefyd ein cyfodi ninnau. A chi syniad ynde,
fod yr ysbryd a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn y lockdown efo ni, wedi gau mewn efo ni. Pwy bynnag arall sydd, mae ysbryd Duw drwy ffydd gyda ni. A mae Paul yn mynd yn ei flaen wedyn i sôn am y bywyd newydd, bywyd ein bod ni wedi'n mabwysiadu i fod yn blant i Dduw. A ysbryd yn ni'n ei dderbyn, nid ysbryd i ni fod yn gaeth unwaith eto i ofn, ond na un sydd yn llefain Aba Dad. Meddyliwch chi am hynny wrth i chi feddwl am y drysau wedi cau a bod Iesu'n dod ato ni, gan dangos creithiau ei aberth mawr. Bod ysbryd yr un a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn ymgartrefu yn y lockdown efo ni. Dewch i ni weddio. Arglwydd, da ni yn cael y cyfnod yma yn anodd, ac ar fore Sul y Pasg mae'n chwythig ofnadwy na fedra ni'n dod ynghyd i ganu cododd Crist o'r bedd yn fyw. Ac eto da ni'n ei ddatgan mewn ffydd heddiw, ac yn diolch fod yr ysbryd a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw yn y lockdown efo ni. Drwy ffydd, da ni'n dywahodd ysbryd glân i mewn i'r cyfnod anodd hyn tu ôl i'r drysau caeedig, mwyn i ninnau brofi'r rhyddid hwnnw, pan agorir y bedd ein bod ninnau hefyd yn profi'r atgyfodiad, a bod ni'n profi'r grym hwnnw ar waith yna ni hefyd yn ystod y cyfnod anodd hwn. Diolch i ti. Fe gyflwyno ni ti Arglwydd ar y diwrnod yma pawb sydd yn ofnus tu ôl i'r drysau, a rhai Arglwydd sydd wedi codi yn y bore bach, fel Mair falle yn mynd i'r bedd, ond rhai eraill yn mynd i weithio mwyn i'n cadw ni'n ddiogel ydyn ni, neu cyflwyno i ti, gan gweddio dy fendith, a grym yr ysbryd glân iddynt. Mwyn Iesu. A bendith yr ysbryd glân, y tad a'r mab a gododd yn fyw o'r bedd. Fe gyda ni oll. Amen.